unit abang ke hokpet abang ke kacetong nanya pai do sutame pining kacetong bek abang non make kena repok lo mane jaha katung abang ke kacharli rong ajo tame arta komben penan gitu ada jo jutang pito bang sing archelo lasi sutame ning ke dok abang ke mane ning karong bang lalo pining bang ke apang ben project alang letum gitu ke dam disiplin lapen jutang pito mitang pindeng sumpot pendang lok lapen dak nang kili pen alang letum same mitang jutang ajubat lo pen alang letum same ardi dojot pen ke kan kilun dame cepati pono murong etong pendang lok leke hot pendang lok same alang letum mesen besi side panchun pono lapen dak pining la thongke bresi amren hawar karbi Jonel Festival abang ke abang hotel reception committee long lapen asial committee dum da me nilitum ke claim ke dam same ching repeat pen se claim lo lapen kisung si hini do da me nilitum da kali tum asiem doktor turam lo hang ta panda me chuniri polo la so teng balang li tame nang lang do lo la si non pini dang abang ke non amat ke kichun ponjia sai si do lo ning pen pining ke prek bang chuning abang ke botor alam ta henu chet lo pining abang botor ram mi chet lo lapen chuning abang pen prek odolo dak kaprek non akimi exhibition store tame dolo pendeng support ke jol pendang lok lapen market tame pining bang participant ong chelo lapen kidam tang bang ke film society tum tame lang le tum ha dok bojar bethe betha se lang le tum bang elong bang hemban son si kapak lang sta pining bang ni tum dak reception committee de men ching bai ponlo je methanga jutang karchar lo methanga karbia filman so se lang le tum anda prang ponye pansi dak siban edlo lapen kaprek dak owe kimia teman mendak selfie point kado weda kat tiar pondolo lapleng lama kang thora dim same pininga bangke sapsup dolo lapen dak rong patpi rong be akhangra tame bilo je lawi tame litum kar bialong apur kimolong kinang sod hormu lo lapen dak si tame bi ponlo je owe kimia tompan pachini nang je lawi ta kar bialong jutang jubat lo ko bang nasis kaprek ani tum paprek pon lo pininga bangke pot apthak school hai malong abang ke lalo hokpet ke lang ni tumta binang popolo ne government of india hin bedame non bang sport asia subject sigi bilo setame la so circular bang central government pen bang pilo tame dak implementation la dak district level ma state level tum bang sabsu ini ke hokpet bang ke non government of assam bedame kaprek jutang nathu la pen khela nathu da dulo khel maharon tame ni tum bipon bomlo la pen dak bang hokpet ke mang bang ke je rongsu rong bolong tame traditional jitu sport amokha la trade methang akok ko pen khai bari metom tame khe kapathu hormundo jambi kapathu pen nanglok kheng nongdang pen nanglok la hoi tame bipon ni athei non ke government hin mental la hoya bangke mane subject se bipon la pen sport bang ka do wele tuma chini lo sport bang ke kota do pini kaprek goreng abar sai long tame la hoya bangke abar sai do khela thexel la pen ke katchat o la hoya bang photom phan eli tum non asam long tame imadas ta hol alang litum la hoya tame sport hin bensi goreng abar sai chapalang non la sila hoya bang eli tum rung pon nai la pen council pen tame ke deng pon tang dolo la si la bang bi pon vek na po bang si chuni pon ni